Karakoma karaté. Karakôry? Za da fa tsy azonao ono. Anao ay? Ano tsika? Anao efa tsy tia lalaolo e. Tsy korika raha baka anao zay. Ranomasina kanalatsika anao, ely tsy hanefogny sambo. Lelahinao conteneur raiky mitsolitsy. Madamo raiko aminao mandamina fofa za fa tsy nahefa inao za tam'taloha fa za natakalina olo tafa mifona zao azafady zafatsy agnano e zafatsy agnana Tsy mila azafady so ty sarsarmino Sangatrany vava Sangatrany vava Sangatrany vava Lipoky aminay sy nakataloha Sangatrany vava Sangatrany vava Sangatrany vava Lipoky aminay sy nakataloha Tampitampina mianikale Verina fa hoe sake Mikafingia anao tam'taloha masoko nahita Lafa mekany agnaty Tia mapirafa Nilela misolosolo Fogna isan'andro Aza magmiatsiny olo Fahitako anao tiandro Baka batiagnan'olo Maso fitaliagnan'aignany taminao Zona tipody Tiangatika deuxième tour Sangatrany vava Sangatrany vava Sangatrany vava Ipody aminay sy nakataloha Sangatrany vava Sangatrany vava Sangatrany vava Ipody aminay sy nakataloha mifona zao azafady zafatsy agnano e zafatsy agnana Tsy mila azafady so ty sarsarmino Allô? Allô? Votre correspondant n'est pas disponible pour le moment. Veuillez laisser un message après le bip. Tsy mendry karababoadranakazy igny niany e.